poesia o mondo mia con tutte queste brutture e coppa a terra mi sono chiusa in un mondo tutto mio non sono fatte strofe e poesia che mi fa rire nessuno le cose che succede ogni giorno sono stanca e non ci voglio più pensare parlare amore e morte e fantasia perché vi imbarazzate mamma mia non so pensare questo sono anche mia se pure voi tenesse questo spago fosse più semplice e più buona perché una penna non fa male con me parola grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti